Awe ta un dia hopi special pa nos, pasobra awe nos ta celebra e di 3 aña di existencia. 17 di november 2018 nos a habri nos portanan di e hospice, cu ta un concepto nobo pa Aruba, ta e prome hospice na Aruba. Y na februari 2019 nos a ricibi nos prome huesped. E concepto eigenlijk no ta nobo na mundo, pero na Aruba si ta algo nobo. Bueno, nos ta caba 3 aña, pero nos a ripara hopi hende na Aruba ainda nan no sa precies kico nos ta haci. Y ora ey mi kier splica un rato. Hospice no ta un cas di cuido. Hospice ta un lugar special pa hende cu ta den e fase final di nan bida. Y pa un of otro motibo, nan no por keda cas. Por ta nan ta hospital, nan tin cu bay cas pasobra nan no tin un behandeling mas. Y ora ey por ta e oncologo ta bisa bo sa, bay cas, bay disfruta e dianan cu ainda bo tin. Pero un of otro motibo nan no ta bay cas, nan no por. Por ta e yiunan ta na Hulanda, por ta nan no tin suficiente famia akinan pa cuida nan, of e famia ta hay'e hopi duro tambe por, no? Y ora ey nos ta un opcion, nos ta un opcion pa e hendenan pa bin serca nos. Esey ta e concepto di hospice, cu ta hopi importante pa sa, e enfasis cu nos tin ta eigenlijk riba e calidad di bida. Cu tey nos no ta pone hopi enfasis riba e hecho cu hendenan ta muri, pasobra ja, nos no sa ki dia, ki ora, y ora ey ora bo ta serca nos, nos ta pone hopi, hopi enfasis riba e calidad di bida cu bo tin. Con un dia diario ta bay akinan pa e huespednan? Esey eigenlijk un huesped ta dicidi. Dus tin huesped cu ta lanta hopi tempran, nan ta acostumbra pa bay pafo, sinta pafo, disfruta un tiki di naturalesa. Tin huespednan cu ta gusta keda nan so den nan kamber. Tin huesped cu ta gusta conversa cu nos voluntarionan, come hunto. E ta hopi, hopi diferente. Cada huesped ta unico, no? Dus e ta echt depende di kico un huesped kier. Y tin sigur un sistema nobo, pero toch emocional tambe, mi ta imagina. Claro, si, ta algo wak, ta un parti di bida. Pero ora bo ta yega na e momento, ta bo ta den un situacion vulnerabel. Esey nos ta realisa y nos ta duna huespednan akinan nan espacio pa pasa door di e proceso. Dus esey ta tambe un di e metanan cu nos tin, cu pa hendenan ta nan mes, nan por ta nan mes akinan. Dus esey ta hopi importante pa nos.